Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla setelah sekian bulan kita menerima santapan rohani, apakah yang berkaitan dengan akidah, tafsir, hadis dan lain-lain. Maka sampailah pada hari ini, insya-Allah, kita kepada pelajaran yang terakhir untuk tahun 2020. Kita akan jumpa insya-Allah pada hari Ahad yang akan datang, 3 Januari tahun baru 2021. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Pembahasan kita pada hari ini adalah sambungan pembahasan minggu lalu, yaitu tentang tabarruk. Kita gunakan insya-Allah buku Akidah 2 yaitu bahagian terakhir dari bab 1. Perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah. Setelah kita bahas sebelumnya tentang perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah, yang berkaitan dengan tawassul, yang berkaitan dengan tiarah, yang berkaitan dengan ruqyah, pada pagi ini kita akan membahas sebagaimana pembahasan minggu lalu, yaitu tabarruk, ambil berkat. Sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang keliru dalam hal ini. Saya ulang agak 5 minit supaya mudah kita menyambung dengan pelajaran baru hari ini. Tabarruk maknanya ambil berkat. Al-barakah. Semua kita memohon kepada Allah agar apa saja yang Allah beri kepada kita agar diberkati oleh Allah. Antara lain permohonan kita, Allahumma barik lana fima a'tait wa barik lana fima a'tait. Berkatilah kami terhadap apa saja yang Engkau anugerahkan kepada kami. Kau anugerah kepada kami pasangan hidup, suami atau isteri, berkatilah pasangan kami agar menjadi pasangan yang saleh atau salihah. Kau beri kami anak cucu, berkatilah anak cucu kami agar jadi anak cucu yang saleh dan salihah. Engkau beri kami harta, berkatilah harta kami. Engkau beri kami pangkat, berkatilah pangkat kami atau kedudukan kami. Segala-galanya
yang kita minta itu keberkatan. Al-barakah diambil dari perkataan al-birkah. Al-birkah maknanya kolam. Al-barakah diambil dari perkataan al-birkah yang maknanya kolam, karena di dalam keberkatan ada dua ciri-ciri utama bagi kolam. Apa dia ciri-ciri utama baru layak dinamakan kolam atau danau atau tasik? Pertama, kasura ma'uhu, banyak airnya. Dan yang kedua, sabata ma'uhu, tetap airnya. Oleh sebab itu, apabila kita mendapat keberkatan, maknanya kita layak mendapat ganjaran pahala yang banyak dari sisi Allah. Apabila hidup kita diberkati oleh Allah, dan keberkatan itu Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada kita secara tetap, tidak dikurangi. Itu makna al-barakah, keberkatan. At-tabarruk maknanya mencari keberkatan. Dalam Islam, mencari keberkatan ini ada dua jenis. Ada namanya tabarruk masyru', mengambil berkat yang disyariatkan oleh agama. Sebelum Ustaz masuk bab itu, terlebih dahulu Ustaz sebut keberkatan adalah milik Allah. Semua jenis keberkatan adalah milik Allah. Allah Subhanahu wa taala turunkan keberkatan ke permukaan bumi sesuai dengan kehendaknya. Di antara bukti bahwa keberkatan itu semuanya milik Allah, apa yang kita sebut di dalam tahiyat. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Segala penghormatan, at-tahiyyat, segala keberkatan al-mubarakat, segala kebaikan at-tayyibat, as-salawat lillah, semuanya milik Allah. Tapi Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang telah berkenan menurunkan keberkatan di atas permukaan bumi. Hanya saja kita mesti ingat, penurunan keberkatan itu ghairu mahsusah, sesuatu yang tidak dapat dilihat. Penurunan itu adalah maknawi. Oleh sebab itu, karena penurunan keberkatan oleh Allah ke permukaan bumi tidak dapat kita lihat, kita perlu kepada dalil atau hujah, apakah dalam Al-Quran atau hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyatakan bahawa barang itu, bulan itu, orang itu, kitab itu penuh dengan keberkatan. Kita telah bahas dengan panjang lebar minggu lalu. Jenis keberkatan yang pertama, yaitu tabarruk masyru', ambil berkat yang disyariatkan oleh agama. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menyebut bahawa Al-Quran ini adalah kitab yang diberkati oleh Allah. Sebabnya apabila kita baca Quran, walau kita tidak faham maknanya, kita layak mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah. Apabila kita suka dan gemar membaca Al-Quran, Al-Quran nanti akan menolong kita, akan memberi syafaat pada kita pada hari akhirat.
Malah kedudukan manusia apabila memasuki syurga, ketinggiannya itu sesuai dengan banyak mana Al-Quran telah dia baca ketika di muka bumi. Lihat, itu sebabnya Allah sebut, Al-Quran itu, dalam Al-Quran disebut, Kitabun Mubarak, kitab yang diberkati. Ini belum lagi, apabila kita fahami maknanya, ini belum lagi, apabila kita amalkan kandungannya dalam kehidupan sehari-hari, ini belum lagi, apabila Quran yang kita ketahui dan amalkan itu kita sampaikan pada orang lain. Sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa kata Nabi? Khairun nas man ta'allama al-Quran wa 'allama. Sebaik-baik manusia ialah orang yang mempelajari Al-Quran dan mengajarnya kepada orang lain. Oleh sebab itu jangan anggap enteng orang yang faham Al-Quran sesuai dengan kemampuannya. Barangkali dia guru tajwid, walaupun dia orang kampung, tidak keluar daripada mana-mana universiti, tapi dia dikategorikan sebagai orang yang terbaik, walaupun dia mengajar mengaji, mengajar tajwid. Ini lebih-lebih lagi bagi orang yang selain tahu tajwid, juga tahu tafsiran. Diamalkannya juga Quran dalam kehidupan sehari-hari dan dia sampaikan kepada orang lain. Jangan bimbang. Itulah manusia yang terbaik. Bukan ustaz cakap, Nabi yang cakap. Khairun nas man ta'allama al-Quran wa 'allama. Itu tentang keberkatan Al-Quran. Ada hari yang paling banyak diberkati oleh Allah, yang apabila kita beramal saleh, khasnya berselawat ke atas Nabi, ganjarannya lebih pada hari-hari yang lain, yaitu hari Jumaat. Ada bulan yang penuh dengan berkat. Apabila kita beramal pada bulan itu, ganjaran yang diberi oleh Allah, yang layak kita terima, berlipat ganda berbanding bulan-bulan yang lain, yaitu bulan Ramadan. Sebabnya Ramadan dikatakan Syahrun Mubarak. Ada satu hari yang paling istimewa dalam satu tahun, itu namanya hari Arafah. Siapa yang berpuasa sunat pada hari itu, Allah hapuskan dosanya tahun lalu dan tahun akan datang. Siapa yang beramal di malam Lailatul Qadar, Allah Subhanahu wa taala akan beri ganjaran lebih baik daripada beramal 1000 bulan. Itu sebabnya Lailatul Qadar dipanggil dengan Sayyidatul Layali, penghulu semua malam dalam satu tahun. Dan satu lagi contoh yang kita perlu tahu, insan yang paling banyak Allah curahkan keberkatan dalam diri insan tersebut, yang jika kita ikut insan tersebut punya ajaran, ucapannya, akhlaknya, akidahnya, cara ibadatnya, garanti kita akan bahagia dunia dan akhirat. Individu itulah yang dipanggil Muhammad. Begitu cara kita memahami dan mencari keberkatan. Bukan mencari keberkatan secara sembrono. Rebut-rebutan bekas minuman orang alim. Cium-cium tangan dan kaki orang alim. Bukan di situ letaknya keberkatan. Kita kena tahu di mana keberkatan itu telah diturunkan oleh Allah. Permukaan bumi yang paling banyak diturunkan oleh Allah keberkatan adalah masjid. Tak kira masjid di mana pun. Khasnya 3 masjid utama. Masjidil Haram, Masjid Nabawi dan Masjid Al-Aqsa. Kitab yang paling utama adalah Al-Quran. Selain Al-Quran, hadis Nabi. Yang bila kita ikut Quran dan hadis Nabi dalam hidup, kita tak akan sesat selama-lamanya. Itu jaminan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mengapa Ustaz selain Quran ada hadis? Jawabnya,
Apa makna hadis? Hadis adalah ucapan Nabi, perbuatan Nabi, takrir Nabi, ketetapan Nabi, sifat Nabi. Itu namanya sunnah Nabi. Insan yang paling mulia. Allah berfirman pada ayat 21 dari surat Al-Ahzab. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah itu bagi kamu terdapat contoh teladan yang terbaik. Ini langsung rekomendasi daripada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita ragu lagi. Ikut Rasulullah. Walaupun kadang-kadang kita mendapat cemohan setengah orang yang jahil, yang terlalu ta'assub dengan tuan guru, beza sedikit yang kita ajar dari tuan gurunya, langsung kita dimusuhi, lalu dilabel dengan macam-macam labelan. Baik, minta maaf, mukadimah lebih dari 5 minit. Sekarang kita masuk kepada tabarruk mamnu'. At-tabarrukul mamnu'. At-tabarruk mengambil berkat, mamnu' maknanya dilarang. Ambil berkat yang dilarang. Mamnu' maknanya dilarang. Kalau di negara-negara Arab ada signboard, ada kata-kata mamnu'ud dukhul. Dukhul itu masuk. No entry. Mamnu'ud dukhul. Mamnu'ul wuquf. Mamnu'ul wuquf. Wuquf itu berhenti. No parking. Itu maknanya mamnu'ul wuquf. Waqafa maknanya berhenti. Itu sebabnya ada istilah waqaf dalam ilmu tajwid. Stop. Mamnu'ut tadkhin. Tadkhin itu asalnya dukhan itu asap. Tadkhin itu merokok. Mamnu'ut tadkhin. No smoking. Bila kita dah faham makna mamnu' yang artinya dilarang, at-tabarrukul mamnu', ambil berkat yang dilarang oleh agama. Nah, bila ditanya mengapa dilarang, ingat, tabarruk termasuk bab ibadat. Tabarruk termasuk bab akidah. Akidah dan ibadat mesti ada contoh daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mesti ada dalil dan hujahnya dari Quran dan Sunnah. Tak boleh direka oleh akal semata. Mari kita jadi ahli sunnah yang sebenar, yang asli, yang ori, bukan yang palsu. Mari. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, sungguh banyak dari kalangan umat Islam yang tidak belajar akidah terjerat dengan tabarruk mamnu' ini. Termasuk letak capal di kepala, letak capal di sini, letak ambil berkat dengan capal Nabi kononnya. Betul? Semasa Nabi masih hidup, janggutnya kah, rambutnya kah, capalnya kah, semuanya mengandungi keberkatan. Tetapi setelah baginda wafat, apalagi telah ditinggalkan 1400 tahun yang lalu, apakah capal Rasulullah yang asli itu masih wujud? Semua ulama kata tidak ada jaminan. Nah, kita sibuk dengan capal saja. Bila ditegur, marah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Okey. Kita mula membahas tabarruk mamnu'. Ustaz harap ceramah terakhir tahun 2020 ini dia menjadi khitamul misk. Apa dia khitamul misk? Khitam itu maknanya khatam, penamat. Al-misk itu kasturi. Orang Arab selalu menyebut.
bila sesuatu itu endingnya berakhirnya sesuatu itu dengan kebaikan, orang Arab selalu menyebut khitamul misk. Ia berakhir dengan kebaikan atau keharuman. Kita belajar online terakhir tahun 2020 bab tabarruk. Minggu lepas bahagian pertama tabarruk masyru' kita dah sebut. Hari ini kita kena berhati-hati yang dipanggil dengan tabarruk mamnu' yang dilarang. Ingat kata-kata Sayyidina Ali. Kita mengajar audiens, kita mengajar jemaah, kita mengajar orang lain dalam bab agama atau bab apa saja. Dua. Ta'lim, mengajar, memberi ilmu kepada orang lain. Ta'lim. Bila kita guru mengajar kepada jemaahnya atau audiennya, agar audien atau jemaahnya ikuti, laksanakan, lakukan, buat, namanya ta'limud du'a. Tolong ulang. Ta'limud du'a. Mengajar supaya diikuti. Bagaimana cara takbiratul ihram, bagaimana sepatutnya letak tangan ketika qiyam, bagaimana sepatutnya rukuk, bagaimana sepatutnya sujud, bagaimana sepatutnya membaca Al-Fatihah dengan betul, itu namanya ta'limud du'a. Ada satu lagi motif seseorang mengajar. Tak kira dia itu ustaz ke, guru ke, ibu bapa ke, tapi kandungan ajarannya itu supaya audiens, anaknya, anak muridnya jauhi, waspada, berhati-hati, jangan melakukannya. Ta'lim seperti itu namanya ta'limul inzar. Ta'limul inzar. Ta'limul inzar maknanya kita mengajar seseorang agar seseorang itu waspada, berhati-hati dan jauhi perkara yang kita ajar. Nah, bila kita bawa dalam bab tabarruk. Tabarruk minggu lalu, tabarruk masyru' termasuk ta'lim yang mana satu? Ta'limud du'a atau ta'limul inzar? Jawabnya yang betul, ta'limud du'a. Bahawa Quran itu penuh berkat, bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu penuh dengan berkat. Lailatul Qadar penuh dengan berkat, masjid penuh dengan berkat, dan lain-lain. Itu ta'limud du'a. Nah, hari ini, pagi ini, kita mengajar bukan untuk diikuti, tapi waspada. Ini bahagian tabarruk mamnu'. Kita perlu ambil tahu supaya kita berhati-hati. Okey. Yang pertama, tabarruk pada tempat atau benda. Kita dah sebut dah minggu lalu. Tabarruk pada tempat antara lain masjid. Tabarruk pada benda seperti buah-buahan, seperti zaitun, korma, minuman, seperti madu. Itu semuanya tabarruk masyru'. Kita baca. Setelah dijelaskan pada pelajaran yang lalu, bahawa di antara tempat yang diberkati oleh Allah berdasarkan dalil-dalil yang kuat, ialah masjid-masjid, terutama 3 masjid utama. Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, Masjidil Aqsa. Allahu Akbar. Hampir 1 tahun kita tak berkesempatan untuk pergi ke Mekah, ke Madinah. Tidak boleh melancong. Kita rindu. Mengapa rindu? Karena tempat-tempat tersebut sangat banyak keberkatannya. Bayangkan sekali salat di Masjidil Haram
adalah sama dengan 100,000 kali salat di masjid yang lain. Sekali salat di Masjid Nabawi sama dengan 1,000. Sekali salat dalam Masjid Al-Aqsa sama dengan 500 atau 250 menurut riwayat yang lain. Kita rindu. Karena apa? Tempat itu confirm tempat yang diberkati oleh Allah Azza wa Jalla. Begitu juga al-masyair al-muqaddasah. Al-masyair al-muqaddasah. Tempat-tempat ibadat yang utama. Tempat-tempat ibadat yang utama. Seperti Arafah, Muzdalifah, Mina dan lain-lain. Semua tempat-tempat itu pernah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai tempat-tempat kita beribadat yang apabila kita tidak lalui tempat-tempat itu, besar kemungkinan haji kita tidak sah. Haji mesti wukuf dan wukuf mesti di Arafah. Melontar jamarat mesti di Mina. Semuanya itu termasuk rukun-rukun haji. Namun demikian, ini penjelasannya. Namun demikian, tabarruk atau mencari keberkatan dari tempat-tempat tersebut mestilah dibatasi dengan ketentuan yang telah disyariatkan atau yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasul-Nya. Al-Masyair al-Haram, Arafah ke, Mina ke, Muzdalifah ke, bukan sepanjang tahun penuh dengan keberkatan. Dia mesti disesuaikan dengan timing yang telah ditetapkan oleh Nabi. Arafah, barulah tempat itu makbul bila berdoa, bila bertepatan dengan 9 Zulhijjah. Itu pun bermula dari tergelincir matahari sampai terbenam. Itu timing. Mabit di Muzdalifah, mabit di Mina, bermalam, itu mesti ada kaitannya dengan tarikh-tarikh tertentu. Melontar jamarat ada kaitannya dengan, bukan maknanya tempat itu saja, dia ada kaitan. Semua ini memerlukan ilmu. Bukan jadi pak turut, ikut-ikutan saja. Tidak. Ziarah tak salah. Pergi umrah, lalu ziarah ke Arafah. Apalagi kita belum haji. Ziarah tengok tempat melontar jamarat. Mina, Muzdalifah. Tak jadi salah. Tapi bila kita ambil berkat, tidak pada timing yang telah ditetapkan oleh Nabi, dia tidak membawa faedah apa-apa. Kecuali ziarah saja. Bukan dengan cara mencium pintu atau dinding atau tiang-tiang Masjidil Haram. Bukan begitu cari mendapat keberkatan. Bukan pula dengan menjadikan tanahnya sebagai obat atau penawar. Nabi tak pernah sebut tanah Mekah itu boleh jadi obat. Bukan pula beribadah di Masyaril Al-Muqaddasah pada waktu-waktu yang tidak disyariatkan semata-mata pada waktu semata-mata karena ingin mendapat berkat. No. Kalaulah keberkatan Arafah, Mina, Muzdalifah sepanjang tahun, barangkali jemaah umrah lebih suka berkemah di Arafah daripada di hotel-hotel mewah di Mekah. Semua orang akan berkemah di Mina, di Muzdalifah. Tapi tidak ada seorang pun yang berbuat demikian. Menunjukkan keberkatan itu ada kaitan dengan timing yang telah ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Adanya ketentuan tersebut. Mengapa adanya ketentuan tersebut? Karena tabarruk adalah ibadah. Tabarruk, ambil berkat itu adalah ibadat. Sedangkan ibadat mestilah ittiba', mengikut, dan tauqif. Tauqif maknanya terhenti sebagaimana yang diajar dan ditetapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ibadat tidak boleh dilakukan atas dasar rekaan akal semata-mata, tanpa hujah dan dalil yang kokoh dari Al-Quran dan Sunnah Nabi. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut-sebut
Islam agama ilmu, bukan agama pak turut. Islam agama ilmu, agama hujjah, agama dalil, bukan agama nenek moyang. Bukan agama tradisi. Bila tradisi jadi agama, itulah akan jadi orang seperti Abu Jahal, Abu Lahab. Hai Muhammad, kau suruh kami menyembah Tuhan yang Maha Esa. Padahal nenek moyang kami tidak suruh begitu. Suruh sembah berhala. Lihat, mempertahankan nenek moyang, dia di antara penyebab kesesatan. Itu sebabnya barangkali jemaah perasan yang ustaz pribadi dan ustaz-ustaz sunnah lainnya, mereka tidak ikut mainstream. Sebagaimana sesetengah ustaz. Jangan buat perkara-perkara yang bercanggah dengan adat istiadat. Mereka dah amalkan sekian puluh tahun, ikut sajalah. Hatta pergi ke kubur keramat, hatta minta-minta ini, hatta amal ini sempena kematian. Ustaz-ustaz itu pun dah buat sejak dulu lagi. Jangan kita sebut perkara yang bercanggah dengan adat nenek moyang. Oh, itu bahaya. Cuma impaknya, implikasinya, kesannya, kita yang mau siratal mustaqim selalu akan mendapat cemohan. Tak apa, asalkan Allah reda pada kita. Kita tidak perlu kepada reda insan dalam hal-hal yang bercanggah dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul. Apalagi umur kita dah lanjut, pastikan yang kita amalkan itu bersesuaian dengan kehendak Allah dan kehendak Rasul sallallahu alaihi wasallam. Islam adalah agama Allah. Diturunkan kepada umat manusia. Lalu Allah angkat Rasul untuk membimbing mereka. Lalu Allah kita tidak ikuti yang punya agama. Lalu Rasul sebagai pembimbing resmi yang diutus oleh Allah, kita tidak mau ikut. Rugi. Sangat-sangat rugi. Biarlah orang tidak hormat, tak sanjung kita. Asal kita mendapat reda Allah dan sanjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atas sebab itu, entah berapa ribu kali Ustaz dah sebut, Nabi bersabda dalam hadis sahih dari Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta, taraktu fikum amrain in amsaktum bihima lan tadillu abada, Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan dua pedoman untukmu wahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya, yaitu Quran dan sunnahku. Jadikan itu terpatri di dalam diri kita, sehingga kita tak kisah apa orang cemoh, apa orang kata. Dari sudut lain pula, khasnya kepada jamaah Uday, mudah-mudahan kita sama-sama mendapat redha Allah dan sama-sama masuk syurga Allah. Dan untuk sampai di situ, kita mesti saling tolong-menolong. Saling tolong-menolong. Mana yang tak betul, katakan. Tegur. Mau terima, tak terima, itu bab lain. Okey. Tetapi sayangnya, apa sayangnya? Ahlul bidah dan ahlul ghulu. Ahlul bidah maknanya orang yang membuat perkara bid'ah, membuat perkara baru dalam agama. Itu ahlul bidah. Al-ghulu, iaitu orang yang melampau-lampau batasan, melampau-lampau agama atau pelampau-pelampau agama. Allah tak ajar, Rasul tak ajar, mereka lebih percaya kepada tuan guru. Kalau tuan guru bawa ayat Quran, hadis Nabi, itu boleh tahan lagi.
Tapi taklid secara membuta tuli, no. Tetapi sayangnya ahlul bidah dan ahlul ghulu tidak membatasi dalam tabarruk dengan tempat-tempat yang telah ditetapkan oleh syarak. Dia tidak batasi dengan apa yang telah disebut oleh Nabi. Wukuf di Arafah, Arafah, Muzdalifah, Mina, Raudah, Multazam. Semuanya itu tempat-tempat yang datang dari Nabi. Tapi ahlul bidah dan ahlul ghulu, dia tidak batasi hanya itu. Dia tambah-tambah lagi. Tidak membatasi dalam tabaruk dengan tempat-tempat yang telah ditetapkan oleh syarak. Tetapi ada di antara mereka yang tabaruk dengan kuburan-kuburan orang saleh, kubur keramat, kubur wali-wali, atau dengan tempat-tempat yang berkaitan dengan peristiwa-peristiwa penting, seperti tempat lahirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak ada apa. Itu sebabnya sungguh marah ahlul bidah, ahlul ghulu, sikap Arab Saudi bongkar rumah tempat lahir Nabi Muhammad dan akhirnya dibuat perpustakaan di situ. Termasuk dalam pelebaran Masjidil Haram Makkah. Oh marah, itu kan tempat Rasulullah lahir, mengapa tak disucikan? Lihat, nampak kita cara berfikirnya. Nabi tak pernah sebut tempat lahirku, hendaklah kamu ambil berkat. Ulama di Arab Saudi faham, ambil berkat bukan di situ. Ambil berkat adalah dengan mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa dikekalkan kalau boleh mendatangkan syirik? Itu sebabnya orang seperti Umar ibn Khattab yang faham agama. Nabi pernah membaiat beberapa orang sahabat di bawah pokok yang namanya baiat tahta syajarah, baiat di bawah pokok, baiatur ridwan. Setelah baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam wafat, banyak orang di zaman Umar mula mendatangi pokok tersebut, ambil berkat, ambil berkat, ambil berkat. Di pokok tersebut. Apa sejarah pokok itu? Di bawah pokok itulah Nabi sallallahu alaihi wasallam membuat aku janji dengan beberapa sahabat atau baiat memeluk agama Islam. Beberapa orang sahabat mengetahui, lalu mengajak ramai orang pergi ke pohon tersebut, ambil berkat. Coba ambil pengajaran dari sikap Umar. Apa Umar buat? Umar tebang pokok tersebut. Umar tebang pokok tersebut. Musnahkan pokok tersebut. Sebab pokok tersebut menjadi penyebab manusia jadi syirik. Bagi contoh. Nanti ada beberapa contoh lagi. Seperti tempat-tempat yang berkaitan dengan peristiwa penting seperti tempat lahir Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tempat yang pernah dilalui oleh Rasul semasa hayatnya. Lalu saja. Lalu dicium-cium, diambil tanahnya. Atau tempat yang pernah Rasulullah salat di tempat itu. Atau duduk sesekali tanpa maksud tertentu.
atau ittifaqan. Seperti Gua Hira. Nabi memang pernah berkhalwat, beribadat sendirian di dalam Gua Hira yang akhirnya mendapat wahyu pertama, Iqra. 5 ayat pertama, Gua Sur, tempat Nabi bersembunyi dengan Abu Bakar ketika dikejar oleh orang-orang kafir untuk dibunuh ketika hijrah. Ingin ziarah, silakan. Tapi ingin ambil berkat di tempat itu, no. Ziarah, silakan. Tapi ingin ambil berkat di tempat itu. Kononnya di tempat itulah bila berdoa akan makbul doanya. Lalu kita salat di tempat itu. Mendakwah salat di tempat itu. Mendapat ganjaran yang banyak dari sisi Allah, no. Sebab Nabi tak pernah sebut tempat itu tempat yang diberkati oleh Allah. Begini sikap orang yang faham. Coba tengok. Sebagai bukti bahawa tabarruk pada tempat termasuk ke dalam bab ibadat dan juga kaifiat cara tabarruk mestilah ada sumbernya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya riwayat dari Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bahwa beliau pernah mendatangi Hajarul Aswad. Umar pernah bercakap dengan Hajarul Aswad. Lalu mencium Hajarul Aswad. Di dalam satu hadis atau dalam satu riwayat, Umar berkata kepada Hajarul Aswad, batu hitam, "Inni a'lam annaka hajarun la tadurru wa la tanfa'. Walaula anni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka." Apa kata Umar pada Hajarul Aswad? Sesungguhnya aku tahu engkau hanyalah batu yang tidak dapat mendatangkan mudarat atau tidak dapat mendatangkan manfaat. Kata Umar pada Hajarul Aswad, "Hei Hajarul Aswad, aku tahu engkau hanya batu yang tidak akan mampu memberi manfaat dan juga tidak mampu memberi mudarat atau bahaya kepada diriku. Kalaulah aku tidak lihat Rasul menciummu, jangan kau harap akan kucium. Kalaulah aku tidak lihat Rasul menciummu, niscaya jangan kau harap akan aku cium." Lalu beliau pun menundukkan kepalanya lalu mencium Hajarul Aswad. Mengapa beliau mencium Hajarul Aswad? Karena Rasulullah mencium. Kalaulah aku tidak melihat Rasulullah menciummu, niscaya aku pun tidak akan menciummu. Hadis riwayat Imam Bukhari. Ibnu Hajar Al-Asqalani berkata, apa komen Ibnu Hajar di dalam kitabnya Fathul Bari? Kenyataan dan sikap Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu di atas menunjukkan bahawa sikap beliau dalam urusan agama adalah berdasarkan ittiba dengan baik. Apa makna ittiba? Mengikut Rasulullah dengan baik. Walaupun beliau tidak mengetahui makna yang tersirat di dalam syariat mencium Hajar al-Aswad. Beliau tak tahu apakah rahasia disuruh mencium Hajar al-Aswad. Kita tak perlu tahu. Kita salat subuh 2 rakaat.
Salat maghrib 3 rakaat. Salat zuhur, asar dan isyak 4 rakaat. Apa rahasia? Ada 2, ada 3, ada 4? Tak perlu tahu. Jawaban kita, Rasul buat begitu, begitu. Sempena musafir, yang 4 rakaat jadi 2. Apa rahasianya? Kita tak tahu. Buat saja. Itu yang lebih afdal. Inilah kaedah yang paling agung. Inilah kaedah yang paling agung dalam kita mengikuti atau ittiba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang apa yang baginda buat. Walaupun kita tidak mengetahui rahasia atau hikmah di sebalik apa yang kita ikuti. Berikutnya dari Umar bin Abdurrahman bin Al-Haris Al-Hisham. Katanya, Abu Bashrah Al-Ghafari, ni Umar bin Abdurrahman ini hanya menceritakan. Ringkasnya macam ini. Abu Bashrah Al-Ghifari, seorang sahabat, bertemu dengan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Yang cerita ini Umar bin Abdurrahman, bukan Umar bin Khattab. Umar bin Abdurrahman. Kata beliau, Abu Basrah Al-Ghafari jumpa Abu Hurairah yang baru balik daripada Bukit Tursina. Bukit Tursina. Semua kita tahu Bukit Tursina, bukit yang cukup istimewa, tempat Nabi terima, Nabi Musa terima Taurat. Bukit Tursina. Perbatasan antara Mesir dengan Palestin. Lalu Abu Basrah Al-Ghifari bertanya, engkau datang dari mana ya Abu Hurairah? Abu Hurairah secara jujur menjawab, aku baru datang dari Gua Hira. Maaf, aku baru datang dari Bukit Tursina. Aku baru datang dari Bukit Tursina. Orang macam Abu Hurairah pun pernah ditegur. Padahal Abu Hurairah orang yang paling banyak hafal hadis Nabi. Tapi beliau terlepas pandang dalam satu hal. Kata Abu Basrah, oh, kau datang dari Bukit Tursina. Dan Abu Hurairah tambah lagi, aku salat di sana. Aku salat di Bukit Tursina. Abu Basrah Al-Ghafari lalu komen. Dengar komen Abu Basrah Al-Ghifari. Kalaulah aku tahu sebelum engkau pergi ke Bukit Tursina, sudah tentu engkau tidak akan pergi. Kalau aku tahu engkau sebelum pergi ke Bukit Tursina dan salat pula di sana, sudah tentu engkau tidak akan jadi pergi ke sana. Karena aku sendiri pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tushaddur rihal illa ila salasati masajid. Dalam nota ini ada kekurangan ya. Tapi dalam buku ada illa. La tushaddur rihalu illa ila salasati masajid. Sebab nota ni kadang-kadang bila dicetak ada pembetulan-pembetulan dan pada nota kita tak sempat
untuk betulkan. Itu sebabnya minggu hadapan insya-Allah kita mula bedah buku kitab. Kita akan bedah kitab. Bukan lagi bedah nota. Kadang-kadang nota ini, itu sebabnya kalau nota yang kita warisi pada anak cucu, ada kemungkinan ada beberapa perkara yang perlu diperbetulkan. Tapi insya-Allah kalau kitab, dia sudah relatif sempurna. Relatif sempurna. Tentang ejaan kadang-kadang sedikit sebanyak ada kekurangan huruf A, B, C, itu biasa. Ustaz ulang sekali lagi, sabda Nabi bukan sebagaimana yang tertera di dalam nota ini, tapi ada kekurangan. Illa la tushaddur rihalu illa ila salasati masajid. Al-Masjidil Haram wa masjidi hadza wa Masjidil Aqsa. Jangan kamu gagahi pemergian untuk tujuan ibadat. Kecuali, itu. Kecuali itu sangat mustahak. Jangan kamu gagahkan pemergianmu untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram di Mekah, Masjid Nabawi di Madinah, dan Masjidil Aqsa. Hadis riwayat Imam Ahmad, Hasan menurut Albani, Hasan menurut Syekh Albani. Derajatnya Hasan. Adapun hadisnya muttafaq alaih. Diriwayatkan bersama oleh Bukhari dan Muslim. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini kita bila bercakap tentang tabarruk masyru', mesti ada dalilnya. Kalau tak ada dalil, tolong jangan. Nah, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita tambah lagi dalilnya. Ambil berkat pada sesuatu, mesti ada dalilnya. Kalau tidak ada Quran, sunnah Nabi. Sabda Nabi, la taj'alu buyutakum qubura, wa la taj'alu qabri 'ida, wa sallu alayya, fa inna salatakum tablughuni haitsu kuntum. Rawahu Abu Dawud wa sahahul Albani. Jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti kuburan. Jangan kamu jadikan kuburanku sebagai aid, dan berselawatlah kepadaku, karena sesungguhnya selawat kamu sampai kepadaku tak kira di mana kamu berada. Hadis riwayat Abu Dawud, dan hadis ini sahih menurut Syekh Nasaruddin Albani. Penjelasan. Mendatangi kuburan dengan tujuan untuk ziarah. Mendatangi kuburan untuk tujuan ziarah tidak dilarang oleh agama. Malah agama sangat anjurkan. Karena ziarah kubur mengingatkan kita kepada kematian. Malahan ia sangat digalakkan oleh agama. Adapun maksud hadis di atas, jangan kamu jadikan kuburanku sebagai aid. Apa maksudnya? Hadirin dan hadirat, kita hanya tahu Idul Fitri, Idul Adha. Tapi kadang-kadang kita tak tahu makna Eid. Eid dari kata i'adah, berulang. Eid diambil dari kata adat, berulang. Idul Fitri, 1 Syawal. Betul tak setiap datang 1 Syawal kembali kita celebrate?
Idul Adha 10 Zulhijjah. Betul tak? Setiap datang 10 Zulhijjah kita kembali merayakannya. Hari raya korban, hari raya puasa. Itu sebab dia dipanggil Aid. Dari kata adat, berulang-ulang, i'adah. Lalu Nabi larang, jangan kamu jadikan kuburanku sebagai Aid. Kunjungan yang berulang-ulang pada waktu-waktu tertentu. Sesekali tak jadi masalah. Adapun maksud hadis di atas, jangan kamu jadikan kuburanku sebagai Aid, ialah menjadikan kuburan Rasulullah sebagai tempat ibadat secara bermusim untuk mendapatkan berkat atau ganjaran pahala yang banyak, seperti mendatangi kuburannya untuk tujuan berdoa, berselawat dan mendoa dan mendakwa bahawa doa yang dipanjatkan di samping kuburan Nabi adalah lebih makbul atau mustajab. Itu dah salah. Keyakinan macam itu dah salah. Tidak diragukan lagi bahawa jika demikian motifnya pemergian ke kuburan Nabi, maka ia termasuk ke dalam menjadikan kuburan Nabi sebagai aid. Dan kalaulah perbuatan itu dilarang oleh agama terhadap kuburan sebaik-baik manusia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka larangan berbuat demikian terhadap kuburan-kuburan yang lain yang lebih rendah derajatnya, apakah namanya kubur keramat, apakah namanya kubur wali, walaupun namanya wali songo, apakah namanya kubur Habib ini, Habib itu, tentu saja kuburan itu lebih rendah dari derajat Nabi adalah lebih utama untuk dilarang. Setuju tak kalau Ustaz katakan kubur Nabi ada kubur yang paling istimewa? Itu pun Nabi larang. Jangan jadikan kuburanku menjadi objek kunjunganmu secara bermusim. Sesekali sempena umrah, sempena haji, datangi kuburan Nabi. Tapi ingat, matlamat kita ke Madinah bukan kuburan Nabi. Matlamat kita ke Madinah kerana hendak mendapat fadilat Masjidin Nabawi. Karena fadilat Masjidin Nabawi tertera tadi. Jangan kamu gagah-gagahkan pemergian untuk tujuan ibadat kecuali pada 3 masjid. Masjidil Haram, Makkah, Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. Oleh sebab itu, golongan tertentu yang mendakwa kononnya di Pakistan atau di India ada kubur-kubur tertentu yang besar fadilatnya, itu punya pandangan yang salah. Itu pandangan yang salah. Bersungguh-sungguh pergi dari Malaysia ke India atau ke Pakistan karena nak menuju satu masjid. Bersungguh-sungguh pergi daripada Malaysia ke Iraq untuk menemui kuburan Syekh Abdul Qadir Jailani. Salah. Kuburan Nabi saja jangan jadikan itu. Ini namanya ilmu. Sekali lagi ya, jangan terkesan sampai mengambil kesimpulan, oh Ustaz larang kita ziarah kubur. No. Ustaz tadi dah sebut, ziarah kubur sangat digalakkan. Karena ziarah kubur untuk mengingatkan kita kepada kematian. Tapi menjadikan kuburan itu sebagai tempat yang penuh berkat, yang apabila kita ziarah mendapat fadilat yang banyak, bila kita berdoa di samping kuburan tertentu, itu akan mustajab. Itu yang salah, bukan ziarahnya. Sebabnya apabila nanti lockdown dah selesai, kita dibawa oleh travel agent tertentu pergi ziarah ke Timur Tengah, dibawa ke kuburan Nabi ini, wali ini. Ustaz tidak larang. Boleh. Tapi apabila ada komen daripada guide
mendakwa bahawa berdoalah tempat ini mustajab, jangan pakai. Sebab itu tidak ada asasnya. Sebab guide-guide itu bukan semua yang mahir dalam akidah. Boleh membawa kita pada kesesatan bila kita yang ikut ini tidak ada ilmu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan penjelasan berikut. Imam Ibnul Qayyim rahimahullah berkata, apa kata Imam Ibnul Qayyim? Di dalam kitab Fathul Majid, maksud Aid ialah sesuatu yang berulang-ulang kedatangannya. Adat maknanya berulang-ulang. Apakah yang berkaitan dengan waktu atau tempat? Ia diambil dari perkataan al-mu'awadah atau al-adah, bahasa kita adat, atau al-i'tiyad, berulang kali. Sebabnya dalam ilmu fiqh, sebabnya di dalam ilmu fiqh disebut, dalam ilmu fiqh disebut dengan istilah i'adah. I'adah maknanya pengulangan. Maksudnya kita dah salat isyak di rumah dengan isteri, dengan anak umpamanya. Lalu kita keluar cari makan. Sebagai contoh. Lalu sekitar jam 9:30, dah 1 jam dah berlalu isyak. Kedengaran di satu masjid atau surau baru qamat untuk salat isyak. Karena tadinya dari maghrib sampai isyak mereka tambah lagi majlis ilmu. Setengah jam kemudian. Tak mustahil dan boleh hukumnya. Sebab waktu isyak panjang. Lalu kita dan isteri dengar qamat. Lalu kita masuk ke masjid. Uduk pun masih ada. Kita ulang balik salat isyak kita. Ini namanya i'adah. Mengulangi salat isyak kita kerana ingin mendapat fadilat berjamaah di masjid. Itu namanya i'adah, berulang. Perkataan Eid itu diambil dari kata i'adah atau adat. Dan dalam Islam dibolehkan. Dibolehkan. Malah digalakkan. Karena ingin mendapat yang lebih afdal. Okey, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Orang-orang musyrikin zaman silam memiliki Eid jamaah a'yad yang berkaitan dengan waktu atau zamani dan yang berkaitan dengan tempat makani. Lalu setelah Islam datang, Allah batalkan Eid zamani dan menggantikannya dengan Idul Fitri, Idul Adha. Itu Islam datang bawa 2 Eid itu. Dan hari-hari Mina. Sebagaimana Allah juga menggantikan Eid Makani. Berulang-ulang tentang tempat itu adalah Kaabah. Kita datangi 2-3 tahun, kemudian kita datang lagi untuk tawaf di Kaabah. Untuk ke Mina melontar jamarat, Muzdalifah untuk bermalam, Arafah untuk ukuf, dan Al-Masyair, tempat-tempat ibadat lainnya. Islam datang bawa itu. Batalkan
apa yang menjadi keyakinan musyrikin sebelum itu, yang banyak id yang banyak. Ini membuktikan bahwa Islam agama yang datang dari Allah, yang dibawa oleh Rasulullah, bukan ikut adat istiadat Arab jahiliyah. Oleh sebab itu, bila ada adat istiadat nenek moyang yang bercanggah dengan apa kata Allah, apa kata Rasul, tolong berlapang dada sajalah. Tinggalkan itu semua. Ikut apa yang datang dari Allah dan Rasul. Imam Ibn Taymiyah berkata, termasuk ke dalam tabarruk mamnu', tabarruk yang dilarang, ialah pergi ke Gua Hira, tempat Nabi menerima wahyu pertama, atau di Gua Sur, tempat Nabi dan Abu Bakar bersembunyi dari kejaran orang-orang kafir Quraisy ketika hijrah, atau Tur Sina, Bukit Sinai, tempat Nabi Musa menerima Taurat, jika tujuan pemergian mereka ke tempat-tempat itu untuk tujuan salat dan berdoa. Kalau sekedar ziarah, tidak jadi masalah. Tapi untuk beribadat, itu sebabnya Ustaz berani mengatakan, kalau ada penduduk Malaysia pergi ke Singapura, tujuannya kubur Habib Noh, itu sudah salah. Kalau punya anggapan di kubur Habib Noh itu ada kelebihan yang tidak ada pada tempat yang lain. Kita tak nafikan kewalian Habib Noh. Beliau orang alim. Tapi sikap mereka yang ta'assub dan fanatik kepada beliau itu dilarang. Begitu juga orang Malaysia dari Kuala Lumpur pergi ke Melaka, pergi ke pulau pula. Sebuah pulau yang banyak kubur-kubur wali di sana. Keramat. Salah. Orang Malaysia atau Singapura pergi ke Jawa untuk mengunjungi kubur-kubur Wali Songo, Wali Sembilan. Sekedar ziarah, no problem. Sempena ada di Jakarta, sempena ada di Surabaya, lalu ziarah di makam-makam beberapa wali. Tak salah. Tapi beranggapan berdekatan dengan makam tersebut, bila berdoa mustajab, Allah kabulkan, itu dah jadi salah. Nah, kiaskanlah tempat-tempat yang lain. Nabi saja larang menjadikan kuburannya sebagai tempat atau objek kunjungan pada musim-musim tertentu. Lebih-lebih lagi dilarang kubur-kubur orang yang lebih rendah derajatnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab jika tempat-tempat itu banyak mengandungi berkat dan mempunyai keistimewaan, ini alasannya. Kata Imam Ibn Taymiyah, kalaulah tempat-tempat itu mempunyai keistimewaan, sudah pasti Rasulullah sebagai orang yang paling mengetahui dan paling gemar mendapat kebaikan dan akan menyuruh sahabatnya berbuat demikian. Demikian juga para sahabat adalah orang-orang yang sangat gemar berlomba-lomba mencari kebajikan dibandingkan orang-orang yang sesudah mereka. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, orang yang sangat-sangat suka mengejar kebaikan-kebaikan, tapi tak pernah wujud dalil, bukti yang mereka itu pernah mensuci-sucikan tempat-tempat tertentu yang tidak datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, jika baginda dan para sahabat sedikit pun tidak memberi perhatian terhadap tempat-tempat tersebut, maka dengan mudah dapat difahami bahawa dakwaan tersebut hanyalah bid'ah yang diada-adakan. Yang Nabi dan para sahabat tidak anggap tempat tersebut sebagai tempat untuk beribadat, taat dan bertakarrub mendekatkan diri kepada Allah. Jadi barang siapa yang menjadikannya sebagai tempat beribadat, tempat mentaati dan bertakarrub kepada Allah, seperti ia telah mengikuti, berarti ia telah mengikuti atau ittiba bukan jalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mungkin bahasa lembutnya kita katakan dia tidak ittiba Rasul lagi.
Dia tidak ikut Rasul lagi. Tidak ikut para sahabat lagi. Dan mereka berarti telah membuat syariat baru yang tidak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat, Nabi Muhammad tidak diwafatkan oleh Allah kecuali agama Islam sudah sempurna. Sebagaimana firman Allah, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum." Pada hari ini aku telah sempurnakan bagimu agamamu. Beberapa puluh hari kemudian setelah ayat itu turun, baginda wafat. Mengapa kita mesti tambah lagi? Apa yang Nabi suruh saja tak terbuat oleh kita karena banyaknya. Mengapa kita kena buat sesuatu yang tidak disuruh oleh Nabi? Adapun yang dimaksudkan, jangan kamu jadikan rumah-rumah kamu seperti kuburan. Ialah jangan lalai dari berdoa dalam rumah. Salat-salat sunat, membaca Quran. Yang paling baik memang di rumah. Sebab jika kamu tidak lakukan amalan-amalan tersebut di dalam rumah kamu, berarti sikapmu itu sama kamu telah menjadikan rumah kamu seperti kuburan. Karena kuburan pada asalnya bukan tempat berdoa. Pada asalnya bukan tempat untuk salat. Pada asalnya bukan tempat untuk membaca Al-Quranul Karim. Tujuan menziarahi kubur adalah agar kita ingat pada hari akhirat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fazurul qubur fa innaha tudzakkirukumul akhirah." Ziarahilah kuburan karena sesungguhnya ziarah kuburan itu mengingatkan kamu kepada kematian atau kepada hari akhirat. Itu sebabnya Syekh Nasaruddin Albani ketika menjelaskan hadis tersebut, apa kata beliau? La taj'alu quburakum, la taj'alu buyutakum qubura. Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan. Kemudian Nabi sambung, sesungguhnya rumah yang dibaca surah Al-Baqarah, syaitan tak boleh masuk. Apa kesimpulan yang diambil oleh Nasruddin Albani, Syekh Nasruddin Albani? Jangan kamu jadikan rumahmu seperti kuburan, kemudian menyuruh bila kamu baca Al-Quran, Al-Baqarah dalam rumah, syaitan tak boleh masuk. Ini memberi makna kuburan bukan tempat membaca Quran. Karena yang disuruh itu membaca Quran di rumah. Sedangkan Nabi sebut sebelumnya, jangan jadikan kuburan itu, jangan jadikan rumahmu seperti kuburan. Kemudian menggalakkan kita agar membaca Quran di rumah. Pemahamannya secara tersirat, kuburan bukan tempat membaca Quran. Berdoa boleh. Sempena ziarah kita doa. Tak jadi masalah. Itu pun tidak boleh anggap doa di atas kuburan-kuburan tertentu lebih mustajab di tempat yang lain. Tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Panjang lebar kita sudah bahas tentang makna tabarruk dengan tempat. Sekarang tabarruk dengan waktu atau zaman. Bila waktu yang sangat banyak berkatnya. Ada, Nabi dah sebut dah. Kita dah bahas minggu lalu. Sepertiga akhir malam. Ketika sujud. Dan lain-lain. Nah sekarang, tabarruk mamnu dengan waktu dan zaman. Ini dia. Telah dijelaskan pada pelajaran yang lalu bahawa waktu-waktu yang diberkati menurut ajaran Islam, antara lain bulan Ramadan, antara lain malam Lailatul Qadar, itu semua mengandung tabarruk masa, timing, ketika. Hari Jumaat, Idul Fitri, Idul Adha, yes, itu datang dari Nabi. Namun demikian, jika waktu-waktu tersebut diisi
dengan amal-amal yang tidak disyariatkan, maka ia akan berubah menjadi perkara bid'ah, seperti mengkhususkan hari Jumaat untuk puasa sunat. Tak boleh. Hari Jumaat saja kita puasa, tak boleh. Kecuali atas sebab-sebab tertentu. Yang kebetulan hari Jumaat itu kebetulan hari Arafah. Bagi kita yang tidak haji, boleh puasa. Atau hari Jumaat itu terkena dengan hari putih. Atau berpuasa pada hari raya Idul Fitri atau Idul Adha, yang memang datang larangan dari Nabi. 5 hari yang haram berpuasa, Idul Fitri, Idul Adha, dan hari Tashrik, 11, 12, 13 Zulhijjah. Ini menunjukkan bahawa mendapati berkat dari waktu-waktu tersebut mestilah diisi dengan amal yang disyariatkan oleh Islam. Dia ada kaitan dengan amal takmal tertentu. Berdasarkan ketetapan di atas, nyatalah bagi kita betapa kelirunya orang-orang yang terlalu mengagung-agungkan waktu atau masa-masa tertentu dengan mengkhususkan amalan-amalan tertentu seperti sambutan Maulid Rasul. Ini dia. Banyak orang tak setuju bila kita bercakap begini. Pernahkah Nabi sebut, celebrate olehmu, rayakan olehmu sempena hari lahirku? Tak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seperti umpamanya mengkhususkan amal-amal tertentu seperti sambutan Maulid Rasul dan lain-lain. Ada orang yang berpuasa sempena 12 Rabiul Awal. Puasa itu ibadat. Kononnya 12 Rabiul Awal bertepatan dengan kelahiran baginda, lebih afdal. Dia berbeza dengan apa kata Nabi. Puasa hari Ashura ada dalilnya. Puasa hari Arafah ada dalilnya. Puasa sempena Isra' Mi'raj ke 27 Rajab, sempena kelahiran baginda ke 12 Rabiul Awal, tidak pernah datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ada di antara ahlul ghulu, puak-puak yang melampaui dalam agama, mendakwa bahawa malam Maulid Rasul adalah lebih afdal dari malam Lailatul Qadar. Oh, ada yang sampai berpendapat demikian. Itu dah melampau. Ini namanya ahlul ghulu. Padahal jika sememangnya masa-masa tersebut membawa keberkatan dan ganjaran yang banyak, sudah pasti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak akan lupa menjelaskan kelebihannya pada para sahabat sebelum baginda wafat. Nabi tak pernah sebut itu. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala telah berfirman, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini telah kusempurnakan untuk kamu agamamu dan telah kucukupkan kepadamu nikmatku dan telah kuredai Islam jadi agama bagimu. Imam Ibnu Katsir komen terhadap ayat ini. Semua kita tahu Imam Ibnu Katsir adalah ahli tafsir yang sangat terkenal. Apa kata beliau? Ketika menafsirkan ayat di atas, apa kata beliau? Ini adalah sebesar-besar nikmat Allah kepada umat ini. Di mana nikmatnya Pak Ustaz dalam ayat itu? Karena Allah telah menyempurnakan agama untuk mereka. Jadi Islam ini agama yang sudah sempurna. Lebih hebat daripada agama-agama yang dibawa oleh rasul-rasul terdahulu. Sehingga mereka tidak memerlukan lagi kepada agama lain dan nabi yang lain. Allah telah menjadikan nabi kita nabi terakhir dan mengutus baginda untuk manusia dan jin. Oleh itu, tiada yang halal kecuali apa yang dihalalkannya, tiada yang haram kecuali apa yang diharamkannya, dan tiada agama kecuali apa yang disyariatkannya. Dan tiada satu pun yang dikhabarkannya kecuali hak dan benar belaka.
dan tidak sedikit pun perkhabarannya mengandung unsur dusta, dan mengambil berkat dengan waktu yang ada kaitannya dengan peristiwa yang terjadi pada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga boleh termasuk ke dalam bersikap keterlaluan terhadap diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda Rasul melarang keras umatnya daripada berbuat demikian, sebagai tergambar di dalam salah satu hadisnya. Apa kata Nabi? Mengingatkan umatnya, kita, la tutruni kama ataratin nasara bna Maryam, fa innama ana abduhu faqulu abdallahi wa rasulah. Apa kata Nabi? Jangan kamu menyanjung aku berlebih-lebihan terhadap diriku. Jangan kamu menyanjung berlebih-lebihan terhadap diriku, kata Nabi. Sebagaimana sanjungan Nasrani Kristian terhadap Isa putra Maryam. Aku hanyalah hambanya. Aku hanyalah hambanya. Nabi Muhammad itu hamba Allah, bukan anak Allah. Sebagaimana dakwaan orang-orang Kristian, Isa itu anak Tuhan. Oleh itu, panggil saja aku Abdullah, hamba Allah, atau Rasulullah, utusan Allah. Itu saja yang Nabi mau. Hadis riwayat Imam Bukhari dan Imam Ahmad. Hampir 1.5 jam kita telah bahas perkara yang berkaitan dengan tabarruk mamnu'. Ustaz doakan mudah-mudahan kita semua dapat memahaminya. Dan tazkirah pagi ini menjadi khitamul misk, penutup tahun 2020 dengan suatu kebaikan atau keharuman dalam kita beragama. Oleh sebab itu, kekeliruan yang melanda kita selama ini karena kurang tahu, kurang baca, kurang dengar, minta ampunlah kepada Allah segera, sehingga kita memasuki tahun baru 2021 minggu depan dalam keadaan yang bersih. Dalam keadaan yang bersih. Itu sebabnya minggu hadapan kita mula dengan 7 kitab. Sehingga Ustaz buat satu galakan, bedah 7 kitab dalam seminggu. 7 kitab kita akan bedah dalam seminggu, setiap hari. Ahad, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis, Jumaat, Sabtu. Kemudian Ahad, tolong doakan mudah-mudahan Ustaz diberi oleh Allah kesehatan untuk terus membimbing semampu yang boleh. Segala yang baik-baik yang Ustaz telah sampaikan itu datangnya daripada Allah, ilham datang daripada Allah. Jika ada kekurangan atau kesilapan, itu adalah kekurangan dari diri Ustaz sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.